Wah, gercep kan? Gercep lah, saya tekan diri kok. Duh, nyaman ya. Bân-abân nèng pojok tadâ' kegiatan. Apa kok nyanyi bhâi ya? Ini pola tang suara nyaman. Bella bulâ sala, meddhem bulâ katondu. Ayo, lagu rè ma' ta' maso' sakalè, ya. Parang la, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa bân ma' tao sè ndak-ndak bân? Aku ta, Cak. Bâ, iyâ, bâ'en jhân kocèng. Aku santrè anyar neng kènè, Cak. Lah, mon ngoca' santrè anyar, bân jiyâ kok paham. Santrè anyar apa, Cak? Apa? Ma' bisa antar ko-sapa? Sè apa toju' nèng. Iyâ, gitu, Cak. Oh, arèya rè mon èbhâsa-bhâsaghi nga' rèng Jhâbâ. Biyasa rèng Jhâbâ, ayo bâ'u. Komo sama sopo ke sini? Opo, Cak? Komo ngerti saya ngomong apa? Oh, Cak. Bener ya, anak rè. Nuwun sewu, Cak. Apa? Ki bro, palang pessè ya. Ya, tadi pessè kok. Iyâ, Cak. Waktu sineni. Iyâ, berhubung kok bi' Kèyaè soro bânnya' ngamal, bânnè pessè bi' kok 15.000. Nyuwun sewu kan, ya? Iyâ, Cak. Ya, 15.000. Nah, piyè kèto, Cak? Kok aku malah dikè'i dhuwit? Wah, can kèya bânnè pessè 1.000. Kok malah momat aku, Cak? Ki bânnè pessè, iyâ bânnè pessè bi' kok 1.000. Iyâ, Cak. Bâ, iyâ, iyâ, kènèng kèbâli pèyè. Aduh, ya kan, punya sugi kok. Ayo, ayo. Eh, neng endi ki, Cak? Katè neng endi ki, Cak? Oh, iyâ, iyâ. Dhâddhi nyaman bâ'na endi, yâ? Kenal lagi. Engko' Sunyut, santrè palèng ghântheng dinna'. Iyâ, to, Cak. Iki katè neng endi? Bâ, iyâ, bâ'na endi? Engko' Sunyut. Ngartè? Iyâ, to, Cak.